Marzenia Heidli o życiu. Opowiadanie w języku śląskim czyta Jochanka. Człowiek ma plany i marzenia, ale każdy ma w życiu swoja wyznaczona droga. Pierwsza robota i pierwszy geltak. Moja pierwsza robota w Opolu matce się nie spodobała, ale przez parę miesięcy przyniosła mi w tym młodym wieku dużo dobrego i uciechy. Skosztowała życie w mieście, nauczyła się sztrykować na maszynach i heklować rozmaite mustry. Poznała modne kwanty, a jak się wystroiła w sztrykowany klajd i do tego taki heklowany mantel, to mi padali, że wyglądą, choby z Ameryki przyjechała. Nawet muter pochwaliła moje oblecze. Heidla kindermeidla i spotkanie we cugu. Przy bajtlu miałach czas do nauki i byłach zadowolona, bo mnie dobrze traktowali. Ale roz po robocie wlazłach do cuga w Opolu i naroz przyleciała zdyszano paniusia. Tela, co pomogła jej wleźć, genau cug ruszał. Kobieta nie zdążyła kupić biletu, no to poleciałach poszukać jakiegoś szaufnera albo Eisenbahnioka, żeby jej nie ukarał, bo mi było żal tej baby. Jak się wydychała, padała, że już dawno takiej szykownej i życzliwej frelki nie spotkała. Zanim my do Szczelec przyjechali, wiedziała, że to jest kierowniczka z geszeftu malarskiego, a do Opola Dycki jedzie towar zamawiać. Jak my z cuga wylazły, jeszcze raz mi podziękowała i padała, jakby tak frelka szukała roboty, to ja by zaraz do sklepu przyjmła, bo handlerka musi być erlich i mieć na gębie uśmiech, a widać, że frelka by się w sklepie poraziła. Heidla przekupka. W domu łopedziałach matce o tym spotkaniu i już nie miałach spokoju, bo muter naciskała, co bych szła za przekupka, a nie robiła za kindermeidla, bo jak mnie będą na wsi widzieć z bajtlem, to pedzą, że zowitka. Ciężko mi było odejść od tej rocznej dziążki, ale też od tej dobrej kobiety, bo mnie nie traktowała jak służąco ino jak swoja młodsza siostra. No, ale robota we sklepie to już było coś inkszego. Przyjeżdżali po farby młode kawalery, co się szkoluły na malerzy, a kierowniczka to była wesoło baba. Dycki mnie kroła, jakżech nie chciała się z kerem umówić. Dbała o mnie, dawała maszkyty. Nie szterowało jej, jak jechałach po południu do szkoły, bo to była wyrozumiała baba.